العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال hati orang yang mencari al-haq. Itu. Okey. Coba kita ambil daripada situ. Hati orang yang mencari al-haq, yang berani mengharungi semua rintangan dan menentang segala sesuatu yang muncul kemudiannya. Apabila pada suatu perjalanan dia merasa takut akan kerosakan, maka tampillah keimanannya. Lantas keimanan itu menimbulkan keberanian di dalam dirinya. Dan api kekhawatiran serta ketakutan akan padam dengan sendirinya. Sebagai gantinya, akan datanglah cahaya yang terang benderang. Cahaya ketenteraman dan kebahagiaan yang lahir daripada hasil taqarrubnya kepada Allah. Wahai hamba, apabila suatu penyakit menimpa dirimu, maka terimalah ia dengan penuh kesabaran dan tenanglah engkau sehingga datang ubatnya. Apabila ubatnya sudah datang, terimalah ubat itu dengan penuh kesyukuran. Apabila kamu mampu berbuat demikian, maka kamu akan berada dalam kehidupan yang tenang dan bahagia. Takut kepada neraka itu memutuskan hati orang mukmin, membuat wajah mereka berwarna kuning pucat, dan menyusahkan hati mereka. Apabila perasaan seperti ini bersemayam di dalam jiwa mereka, maka Allah akan menyirami hati mereka dengan siraman air rahmat dan kelembutannya. Dan dibukakan bagi mereka pintu-pintu akhirat, sehingga mereka melihat akan kebenaran yang dijanjikan. Jika mereka berdiam di sana, tenang dan beristirahat seketika, maka dibukakanlah bagi mereka pintu keagungan yang akan menggoncangkan hati dan batin mereka. Sehingga ketakutan yang mereka rasakan semakin bertambah dahsyat daripada ketakutan yang mereka rasakan sebelumnya. Apabila tahap ini telah sempurna bagi mereka, maka dibukalah bagi mereka pintu keindahan. Lantas mereka pun tinggal serta menetap dengan tenang, merasa tenteram dan selalu terjaga. Mereka menduduki beberapa darjat, setingkat demi setingkat. Wahai hamba, janganlah cita-citamu hanya sekadar pada yang engkau makan dan engkau minum, pada yang engkau pakai dan engkau kahwini, pada yang engkau diami dan engkau kumpulkan saja. Kerana semuanya itu hanya cita-cita hawa nafsu dan naluri insaniyah. Kalau hanya demikian, di manakah tekad hati dan batin? Yakni mencari Allah al-haq. Nilai sebuah cita-cita itu ialah apa yang engkau cita-citakan. Maka jadikanlah Tuhanmu dan apa-apa yang di sisinya sebagai tumpuan cita-citamu. Ingatlah, dunia ini mempunyai pengganti, iaitu akhirat. Makhluk juga mempunyai pengganti, iaitu Khaliq. Setiap kali kamu meninggalkan sesuatu di dunia ini, maka engkau akan memperolehi gantinya yang baru dan lebih baik di akhirat kelak.
Jadikanlah sisa-sisa usiamu yang masih ada sekarang sebagai persiapan menuju ke akhirat. Menanti kedatangan malaikat maut. Dunia adalah tempat memasak, sementara akhirat adalah tempat kediaman. Ketika datang kecemburuan daripada Allah, maka terpisahlah mereka dengan dunia. Alam yang nyata ini menempati kedudukan alam akhirat, sehingga mereka tidak memerlukan dunia dan tidak pula memerlukan akhirat. Wahai pendusta, engkau hanya mencintai Allah ketika kamu memperolehi nikmat. Sebaliknya, apabila datang suatu bencana atau cobaan kepada kamu, kamu segera lari. Seakan-akan Allah itu bukan kekasihmu. Semestinya, seorang hamba itu akan nyata siapa dia. Ialah ketika menerima ujian dari Allah. Apabila datang suatu ujian atau cobaan daripada Allah, sedangkan engkau tetap bertahan dan tabah menerimanya, maka engkau adalah orang yang mencintai Allah dengan sebenar-benarnya. Sebaliknya, jika haluanmu berubah, maka jelaslah kebohonganmu. Musnahlah perbuatanmu yang pertama, dan ia berlalu entah ke mana. Alhamdulillah, kita sambung pengajian kita daripada kitab Fathur Rabbani karya Maulana Mursyid Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Sebagai sambungan kepada majlis pertama yang masih kita duduk berjalan, masih kita duduk berbincang. Kita sambung malam ni muka surat 13. Dan minggu lepas, antara yang kita belajar pada minggu lepas, kita mengaji pada minggu lepas adalah berkaitan dengan taubat. Secara langsung, perbincangan tentang taubat memberi kefahaman kepada kita bahawa taubat itu adalah kepala kepada sifat kehambaan. Taubat itu adalah kepala kepada seluruh sifat kehambaan yang dalam bahasa Arabnya disebut ubudiyah. Ya kan? Dan kita juga telah dijelaskan melalui kitab kita ini seperti mana yang kita mengaji dah, kita belajar dah dalam Asasul Usul maupun dalam kitab kita Futhul Ghaib, bahawa taubat itu ada sisi rohaniahnya dan ada sisi jasmaniahnya. Jadi kalau kepala kepada ubudiyah itu ada sisi rohaniahnya dan ada sisi jasmaniahnya, maka yang lain-lain pun sama. Ya kan? Yang lain-lain itu apa? 8 sifat berikutnya. 8 sifat rohaniah berikutnya pun sama. Artinya apa? Artinya taubat ada rohaniah, ada sisi rohaniah, ada sisi jasmaniah. Syukur ada sisi rohaniah, ada sisi jasmaniah. Sabar ada sisi rohaniah, ada sisi jasmaniah. Dan terus sampai kepada mahabbah, ada sisi rohaniah dan ada sisi jasmaniah. Nah, bagi kita yang ikut sistem pengajian kita dalam dasar, ilmu dasar, nah itu semua telah kita pelajari. Nah, sekarang kita berjumpa dalam kitab-kitab besar. Nah, okey. Jadi antara tugas kita adalah macam mana nak seimbangkan, macam mana kita nak seimbangkan antara rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, itu satu sisi pandang. Sisi pandang lain adalah bagaimana untuk mendominasikan rohaniah ke atas jasmaniah. Jadi ada dua hal di situ.
Kata para ulama, yang pertama kita sebut tadi apa? Dominasi itu yang kedua. Yang pertama sebut tadi apa? Macam mana nak seimbangkan. Jadi ada dua istilah ini. Dan dua istilah ini memang menjadi perbincangan di kalangan ulama-ulama tasawuf khususnya. Satu, istilah kita apa? Keseimbangan. Keseimbangan ruhaniyah dan jasmaniyah. Okey. Dan yang kedua, dominasi. Dominasi rohaniyah. Rohaniyah ke atas jasmaniyah. Nah, kata para ulama, nombor satu ni awam. Ini faham orang awam. Manakala ini faham ahli ilmu ataupun faham orang alim. Alim artinya ahli ilmu. Jadi ada perbezaan. Orang awam dia punya faham macam itulah. Sebab itu selalunya orang awam akan bercakap macam kita kena seimbang rohaniah jasmaniah. Kita kena seimbang rohaniah jasmaniah. Selalunya orang awam akan bercakap macam itu. Nah, pada sisi orang alim pula, dia akan bercakap macam mana untuk rohaniah itu mendominasi ke atas ataupun kepada jasmaniah. Nah, itu perbezaan dia. Jadi, yang sebenarnya yang mana? Nah, kita pun tak boleh kata yang pertama itu tak benar. Kesesuaiannya adalah dengan orang awam. Tetapi kita lebih fokus kepada bagaimana untuk menjadikan rohaniah itu dominan ke atas jasmaniah kita. Kenapa? Nah, ini terkait dengan ilmu dasar yang kita ajar. Terkait dengan ilmu dasar. Apa yang kita belajar? 80% bahagian dalam hidup terkait ruhaniyah, 20% bahagian dalam hidup terkait jasmaniah. Itulah. Belajar sudah semua ni. Dan berdasarkan fakta ini, ataupun fakta ini berdasarkan kepada hadis baginda Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim dan beberapa perawi yang siqah. Dalam tubuh manusia ada seketul daging. Jika baik daging itu, maka baiklah seluruh jasad. Jika buruk daging itu, maka buruklah seluruh jasad. Dan daging itu ialah hati. Ya kan? Hati adalah istilah bagi menggambarkan ruhaniyah. Nah, maksud Nabi, seolah Nabi nak bagi tahu kepada kita, dalam tubuh manusia ada satu hal, kan? Sekiranya baik hal itu, maka baiklah seluruh jasad. Seluruh jasad adalah anggota badan kita. Sekiranya buruk daging itu, ataupun bahagian itu, rohaniah itu, maka buruklah seluruh tingkah laku kita. Nabi nak bagi tahu kita begitu. Nah, yang baik buruk mewakili baik buruk itu adalah rohaniah. Sebab itu kita hal ini dinukilkan oleh para ulama, rohaniah mengambil tempat dalam hidup kita 80%. Nah, ini berarti kalau 80% ini bagus, maka 20% ini akan menjadi bagus. Faham sudah kan ini? Belajar sudah semua orang. Okay? Tapi kadang-kadang dia tidak macam ini. Kadang-kadang dia macam ini. Ini jasmaniah 20%. Nah, mungkin rohaniahnya bagus 10% saja. Sedangkan yang lainnya rusak semuanya. Ini berapa? 8, 10, 70%. Rusak semuanya. Kan? Nah, kita katakan rusak semuanya. Maka ketika itu, jasmaniah yang 20% ini akan turut rusak. Nah, kiaskan. Boleh fahamkah? Jadi, orang-orang yang
kehidupan mereka rusak, tingkah laku mereka rusak, dan sebagainya, pada dasarnya adalah kerana rohaniah mereka rusak. Nah, itu kejelasannya. Okey? Faham kah? Siapa yang tidak faham? Faham kah sila? Okey. Jadi balik kepada yang kita sebutkan tadi ya. Orang awam melihat kepada keseimbangan rohaniah. Nah, dalam menyatakan keseimbangan rohaniah itu pun masih tidak berjumpa dengan keseimbangan. Nah, akhirnya yang bertemu adalah kecelaruan. Hidup dalam keadaan celaru. Ya kan? Dan kita, ahli ilmu, berpegang dengan dominasi kerohanian. Dalam arti kata yang lain, rohaniah mesti mendominasi jasmaniah kita. Nah, hal ini seperti mana disebut oleh Syekhuna wa Mursyiduna Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala tentang taubat. Jadi ada sisi rohaniahnya, ada sisi jasmaniahnya. Ya kan? Dan sisi rohaniahnya dilihat dari satu makna yang sama. Sedar diri. Nah, itu sisi jasmaniahnya. Sisi rohaniahnya. Sedar diri. Artinya taubat pun makna rohaniahnya sedar diri. Syukur pun makna rohaniahnya sedar diri. Ya kan? Sabar pun makna rohaniahnya sedar diri. Terus sampai kepada mahabbah, makna rohaniahnya adalah sedar diri. Yang berbeza adalah makna jasmaniah. Nah, hal ini perlu kita faham sejelas mungkin. Kan? Jadi taubat secara jasmaniahnya macam mana? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tidak kira istilahnya apa. Kan? Bunyinya macam mana? Kita minta ampun kepada Allah. Nah, itu taubat secara jasmaniah. Nah, di sana kita sedar kan? Ada orang yang taubat jasmaniahnya bukan main bagus, tetapi rohaniahnya kosong. Gitu kan? Nah, di mana? Selalu berlaku di rumah kenduri. Ketika tahlil. Istighfarnya lebih bagus daripada orang-orang yang bagus. Astaghfirullahalazim. Nah, orang-orang yang datang itu astaghfirullahalazim perlahan. Dia astaghfirullahalazim. Astaghfirullah. Lagi kuat. Kan? Mau makan. Nah, sekaligus memberi faham kepada kita seluruh sifat ubudiyah itu mesti berdiri seiring dengan ruhaniyah kita. Jadi solat, nah kita katakan seluruh tadi. Nah, solat pun perlu berdiri dengan ruhaniyah kita. Bukan jasmaniah semata. Ya kan? Puasa dan apa saja ibadah yang atas nama ubudiyah mesti berdiri di atas sifat rohaniyah. Nah, itu kejelasan yang mutamat pada sisi Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, kecuali orang awam baru belajar begitu kan. Nah, kita belajar sudah ada 3 tahap. Kita manusia ada 3 tahap. Tahap permulaan, tahap lemah dan kuat. Nah, jadi manusia-manusia yang melalui, orang-orang yang melalui tahap permulaan, nah mungkin saja begitu. Ya kan? Okey. Mudah-mudahan apa yang telah kita bincangkan menjadi bahagian daripada ilmu yang boleh membantu kita untuk membina kehambaan yang sempurna, membina ubudiyah yang sempurna terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sambung terus kata musannif rahimahullah taala, hati orang yang mencari al-haq. Nah, ini kita bincang sudah. Kita dah bincang tentang ini, hati orang yang mencari al-haq. Kenapa mencari al-haq? Fitrah manusia. Fitrah manusia. Kita belajar sudah tentang fitrah. Ingat kami Zi? Ada berapa fitrah besar? Apa? Fitrah bertuhan, fitrah beragama, dan fitrah kehambaan. Ini 3 fitrah yang besar yang ada pada semua manusia. Jadi terkait dengan mencari al-haq, itu terkait dengan fitrah bertuhan.
Jadi semua manusia pada dasarnya mencari al-haq. Yang menyebabkan mereka diam, tidak mencari dan sebagainya adalah kelalaian. Betul kan? Ghafilun. Ghaflah. Orang Penang kata ghaflah. Betul kan? Ghaflah Penang makna apa? Tri? Mempak, ghaflah tu makna apa orang Penang? Itulah dia kan. Kosong tu maknanya tak terikat, lalai lah kan. Boleh sebut lalai kan. Bahasa Arab ghaflah, ghafilun makna lalai lah. Macam kita duk baca tambihul ghafilin, peringatan bagi yang lalai. Dia baca dengan ghafilin, fi'il mudhari' tu. Fi'il mudhari' isim maf'ul. Isim fa'il kah? Ghafilun, orang-orang yang lalai. Ya kan? Jadi hati orang yang mencari al-haq. Nah, secara fitrahnya orang yang ada hati tetap mencari al-haq. Jelas Orang yang ada hati dengan maksud orang yang hatinya hidup. Hati ada berapa fasa? Apa Sheila? Pandai. Boleh menikah sudah. Okey. Ada 3 fasa hati. Sihat, segar bugar. Kan? Bagus. Yang kedua, sakit. Yang ketiga, apa anda tahu? Mati. Kau ni terkebil-kebil saja. Kau lihat aku macam memakan kubat. 3 fasa hati. Dan istilahnya adalah hati. Pada hakikatnya rohaniah. Pada hakikatnya rohaniah. Sama saja seperti kita sebutkan hadis Nabi SAW tadi. Nah ini berarti rohaniah ada 3 fasa. Fasa segar bugar, fasa sakit, dan fasa mati. Nah, apabila disebut hati orang yang mencari al-haq, maknanya orang yang hatinya hidup dan mungkin segar bugar. Hidup. Hidup itu ada 2 keadaan. Betul kan? Nah, apa keadaan hidup di situ? Sama ada segar bugar ataupun sakit. Betul? Nah, sakit pun orang bilang hidup, bukan orang bilang mati. Kan? Kecuali penagih dadah saja. Hidup pun orang bilang mati. Kan? Jadi, hati yang hidup itu ada 2 keadaan. Satu keadaan segar bugar. Nah, alhamdulillah. Secara fitrahnya, hati ini akan terdorong mencari yang hak. Mencari al-haq. Nah, itu penting. Kita faham. Dan yang kedua, hati yang sakit. Hati yang sakit pun, rohaniah yang sakit pun, terdorong mencari yang hak ataupun mencari al-haq. Melainkan mereka diselimuti kelalaian. Melainkan mereka dibaluti, ditabir. Apa? Ditabir, dihijab dengan kelalaian. Nah, akhirnya mereka membawa kepada, hati mereka membawa kepada mati. Rohaniah mereka membawa kepada mati. Nah, jadi artinya apa? Artinya hati orang yang mencari al-haq, hati orang, nah sudah tentu orang yang beriman, ataupun dalam erti kata yang kita bincangkan sekarang ni, hidup hatinya. Itu. Hati orang hidup. Ataupun hati yang hidup. Nah, bukan hati yang mati. Keadaannya mungkin sakit. Nah, kalau hatinya dalam keadaan sakit, rohaniahnya dalam keadaan sakit, dia mencari al-haq. Berarti dia berjumpa dengan ubat rohaniah. Nah, hatinya dalam keadaan atau rohaniahnya dalam keadaan sakit, dia tidak mencari al-haq. Sebaliknya dia mencari arak, dia mencari dadah, dia mencari hiburan, dia mencari sesuatu yang lara. Nah, di situ dia berjumpa dengan racun, bukan ubat. Nah, perlahan-lahan mematikan hati. Perlahan-lahan mematikan rohaniahnya. Fahamkah? Nah, sekarang dia mungkin tidak makan racun, dia tidak minum arak. Dia mengadu di Facebook. Nah, sekarang orang sekarang ni mengadu di Facebook.
Laki marah mengadu di Facebook. Bini marah pun mengadu di Facebook juga, kan? Bilang biniku marah, begini. Mana orang sekarang? Okey, faham sudah, ha? Okey. Yang berani mengharungi semua rintangan dan menentang segala sesuatu yang muncul kemudiannya. Yang berani mengharungi semua rintangan dan menentang. Kita tafsir sekali saja. Nah, orang yang hatinya bersama dengan Al-Haq, mencari Al-Haq dan bersama dengan Al-Haq, nah dia berani mengharungi semua rintangan. Yang namanya apa? Kesusahan, kepayahan, kesakitan dan sebagainya. Nah, dia berani saja. Faham tak? Dan menentang segala sesuatu yang muncul kemudiannya. Dan menentang, nah apapun yang kemudiannya terjadi, yang mungkin bercanggah dengan Al-Haq itu tadi, nah dia tentang semuanya. Betul kan? Seperti mana kita bincang kemarin. Kadang-kadang kita pun teringin juga, kan? Lihat orang perempuan, nah, bumpernya besar-besar begitu, kan? Nah, kita pun teringin juga, mau lihat, tengok lagi, kan? Mesti, kan? Jul, kita pun teringin, bah. Kau pikir Walid Serban besar tidak teringin, kah? Semua manusia sama saja, bah. Tetapi, kerana hati kita hidup dan bersama dengan Al-Haq, kita boleh menentangnya. Cara menentangnya, nah kita tidak pandang, istighfar saja. Kita lihat ke lain dan sebagainya. Ataupun kalau kita terus pandang pun takut belaga tiang elektrik. Nah, dalam keadaan tidak masuk di dalam rohaniah kita. Begitu, kan? Faham tak? Orang perempuan pun sama, kan? Dia tidak pandang bumper, tapi dia pandang sado. Kau bilang tiada, bah. Kami belajar ilmu itu tentang psikologi orang. Nah, di sini kamu pandang siapa sadu, kambing itu saja yang sadu. Jadi kamu tidak pandang berkambing, kan? Okey. Tapi orang perempuan ni dia pandang kosmetik, dia pandang bedak, kan? Dia pandang apa, Mimi? Kau cerita satu, pandang apa? Pun tidak tahu mau cakap. Ha? Apa? Cerita, bah. Orang perempuan suka pandang apa? Ha? Yang comel-comel. Yang comel-comel itu apa? Teddy bear. Fairy tale. Ish. Bah, itu datang kemudian, kan? Nah, maksud datang kemudian itu cuba untuk mempengaruhi hati kita yang sedang bersama dengan Allah. Nah, itu maksudnya. Nah, datang saja. Fairy tale kah? Teddy bear kah? Anak kambing kah? Anak kerbau kah? Nah, datang saja semua itu. Mau mempengaruhi rasa dan perasaan kita untuk lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu maksudnya. Jadi kamu orang jangan terkejut kalau Walid cakap, kamu orang pun pandang juga. Kalau kami pandang orang perempuan begini, kamu orang pandang macam itu, kan? Faham kah? Ada saja yang datang-datang mempengaruhi kita. Macam-macam. Okey. Apabila pada suatu perjalanan, dia merasa takut akan kerosakan. Nah, dalam perjalanannya mencari Al-Haq itu, nah ini semua, siapa saja yang terlibat. Dalam perjalanan, bilang perjalanan. Bahasa Arab bilang tariq. Tariq. Nah, itu bahagian daripada ajaran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang para ulama mengistilahkan dengan tariqat. Gitu, kan? Syariat tariqat. Nah, tariqat itu bagian daripada ajaran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jelaskah? Apa yang Nabi SAW, apa baginda Nabi SAW mengajar kita dalam bagian tarikat itu? Nah, dia mengajar kita dua hal. Rohaniah dan jasmaniah. Ya, kan?
Nah, ini bermaksud yang kita perlu perbetulkan, yang kita perlu bawa, yang kita perlu bentuk, bukan saja jasmania. Nabi mengajar kita dua, yaitu rohania dan jasmania. Nah, berarti dua-dua itu perlu diperbetulkan. Itu kan? Perlu dijaga, perlu dipelihara. Nah, kita bukan setakat menjaga mata kita, bukan setakat menjaga telinga kita, bukan setakat menjaga tangan, kaki. Jauh daripada itu, dalam perut kita pun kita perlu jaga agar tidak masuk yang haram. Itu kan? Nah, lebih dari itu adalah rohaniah kita pun perlu dijaga. Nah, begitu. Jelas kan? Nah, apabila pada suatu perjalanan dia merasa takut akan kerosakan. Nah, sampai satu masa, satu keadaan orang-orang yang mencari al-haq itu dalam toriknya dia merasa takut akan kerosakan. Nah, itu antara rasa dan perasaan yang pasti ada, pasti wujud kepada si pencari al-haq. Nah, ketika itu dia rasa takut silap, takut salah, takut berdosa, takut dimurkai. Nah, itu satu hal. Satu hal lagi para ulama bilang takut terputus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada dua hal yang dibincangkan oleh para ulama. Nah, boleh tulis, Pak. Jadi kita catat saja. Ada dua ketakutan. Ada dua ya. Satu, apa tadi? Berdosa. Salah. Silap. Nah, begitu Pak sifatnya kan. Yang keduanya adalah takut putus hubungan dengan Allah. Sama saja, ini pun serupa. Takut berdosa, salah, silap dengan Allah. Yang lain-lain putus hubungan dengan Allah. Nah, ini yang paling besar disepakati oleh para ulama kita. Putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu nanti kita berjumpa di dalam kitab ini pun kita akan jumpa. Dalam kitab lain pun kita akan jumpa. Kitab kecil kah, kitab besar kah? Tentang kebimbangan putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, halnya sama saja dengan orang bercinta, takut putus cinta. Kan? Orang bercinta pun bila dia bercinta, dia jatuh cinta, dia terikat dengan cinta. Nah, salah satu yang dia takut adalah putus cinta. Kamu orang mana ada pengalaman, Mbak? Walid ada pengalaman, tahu kak? Nah, aku bercinta dengan mamamu. Betul cerita. Tapi sekejap saja kami menikah segera. Sebelum mamamu aku bercinta dengan 2-3 orang. Aku handsome, Mbak. Kau tahu kak, Lina? Nah, sekarang kau lihat putih-putih semua tiada handsome lagi, Pak. Kecuali mamamu saja dia bilang aku handsome, Pak. Dia pun takut mau bilang aku tidak handsome. Kalau mamamu bilang, abang tidak handsome, Pak. Aku mau bilang ada orang lain bilang aku handsome. Nah, jadi dia takut aku bilang orang lain bilang, dia pun bilang handsome juga. Jadi nanti suami-suami kamu orang bilang handsome sih. Abang handsome? Handsome. Kau faham gak, Faz? Nah, kau jangan sekali-kali bilang, handsome apa? Perut buncit. Nah, jangan, Bak. Kau ni. Biarlah dia handsome saja. Okey. Nah, apabila pada suatu perjalanan dia merasa takut akan kerosakan. Nah, sifat takut akan kerosakan ini biasanya hati kita terikat. Rasa dan perasaan kita terikat. Faham tak? Rasa dan perasaan kita terikat dengan Allah. Nah, di sana akan memunculkan ketakutan, kebimbangan. Seperti rasa dan perasaan kita terikat dengan Fulan bin Fulan. Pantau terikat perasaannya dengan anak Usin Jongang itu, tepi jalan tu. Cik Pah namanya. Contoh. Nah, apabila hati kau terikat dengan dia, dia pun terikat dengan kau. Nah, ketika itu kau penuh kebimbangan. Kau mau kentut pun kau perlahan-lahan saja.
Tanya apa orang-orang yang pernah bercinta. Ya kan? Nah, itu jam dia bilang, "Bang, semalam saya tidur tak boleh, nyamuk banyak." Pagi besok kau beli kelambu sudah. Kau antar, Pak. "Bang, ini malam saya rasa mau makan burger." Walaupun tiada orang meniaga burger, kau langkah Bukit Selambau, kau pergi Kuala Ketil cari burger. Kau tahu kah? Betul kan? Nah, kenapa? Terikatnya hati. Dan faktor yang mempengaruhi bertindakan itu adalah kau bimbang. Kalau kau tidak buat apa yang dia mau misalnya, nanti dia akan kecil hati lah, dia begitulah, dia beginilah. Fahamkah? Nah, kiasan itulah kita kias di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Apabila hati kita terikat, nah itu istilahnya tadi. Mencari al-haq. Terikat hati kita dengan al-haq. Nah, nanti kita ada bimbang. Kita akan ada kebimbangan. Nah, bimbang, takut. Itu yang akan wujud dalam diri kita. Jadi, kebimbangan itu ditafsirkan dalam dua bentuk. Ini, satu, takut rasa berdosa, takut bersalah, takut silap. Begitu kan? Nah, paling besar pada sisi ulama yang disepakati, ulama ahli sunnah wal jamaah ya, bukan syiah ismailiyah batiniyah, bukan yang lain. Ahli sunnah wal jamaah, nah mereka mensepakati itu. Takut putus atau rosak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham ke? Jadi nanti kamu orang hidup di Sabah kah, di mana kah, Mimi tiba-tiba jadi menantu raja. Raja pulau apa pun tidak tahu bah. Nah, kau pulau kah, apakah? Nah, pegang bah dengan pelajaran ini. Pegang bah dengan ilmu ini. Faham tak? Takut putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Okey. Maka tampillah keimanannya. Nah itu. Apabila dalam perjalanan itu, dalam tarik itu dia merasa takut. Dalam tarik itu rohaniahnya, sama ada rohaniahnya maupun jasmaniahnya, dia merasa takut, bimbang akan kerosakan, maka tampillah keimanannya. Di sana imannya akan muncul menjadi benteng-benteng penyelamat. Imannya akan muncul menjadi benteng-benteng penyelamat. Sebagian ulama mengatakan iman itulah yang mententeramkan rasa takut akan kerosakan itu. Nah, baru kita stabil balik. Iman itu yang akan mententeramkan kita dan kita stabil. Jika tidak, kita takut, mau keluar pun kita takut. Kan? Faham tak? Nah, sekarang kita bincang tentang apa? Kita bincang tentang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Begini, berdosa begini. Nah, kalau berdasarkan kepada hal yang kita bincang, di mana tempat yang tidak ada dosa? Faham tak? Di mana tempat yang tidak berdosa? Dalam rumah pun kita berdosa. Kau tahu Kalina? Nah, apa berdosa dalam rumah? Kau cerita. Ha? Tahukah kau mau cerita? Betul kau tahu cerita kah? Berdosa di dalam rumah. Nah, kau kasih satu contoh. Mengumpat. Nah, itu satu hal, Pak. Nah, lebih mengumpat itu satu hal. Nah, kita tengok yang paling mudah dari mengumpat. Anjung mau tengok berita. Anjung. Dia mau tengok berita. Tapi yang baca berita itu tidak menutup aurat. Nah, anjung berdosa atau tidak? Melihat orang yang baca berita tidak menutup aurat. Tidak ada ulama yang menafikan. Para ulama tasawuf membincangkan. Nah, katanya jika kau lihat tidak masuk ke dalam hatimu, maka kau selamat. Nah, begitu. Ya kan? Dari sudut itu. Padahal melihat wanita, perempuan ajnabi yang tidak menutup aurat, tetap berdosa kan? Nah, begitu. Kecuali darurah saja. Nah, darurah itu karena kita seorang doktor, nah tidak ada lagi doktor perempuan kah, macam mana kah? Nah, kita terpaksa melihat auratnya, nah itu darurah bilang. Dan perempuan itu pun tidak berdosa karena darurah. Nah, itu atas sifat darurah. Lain daripada darurah, tidak ada ulama yang mengatakan tidak berdosa. Melihat aurat wanita ajnabi. Tidak ada. Nah, berarti berdosa, gitu kan?
Jadi bagaimana kita menghadapi situasi kita yang kiri, kanan, depan, belakang, atas, bawah semua penuh dengan dosa ini? Nah, keimanan itulah yang menjadi bentengnya. Nampakkah? Nah, dia menyelamatkan kita, jangan pandang. Itu contoh. Jangan buat itu, jangan buat ini. Allah murka, nanti putus hubunganmu dengan Allah. Nah, iman kita. Faham tak? Nah, dia yang menyelamatkan kita. Faham sila? Nah, nanti Jamal suruh kau sila, kau tahu ke? Kau ini macam ratu, kau tahu ke? Jamal kasih tahu kau. Jadi kau tidak bagus sebab pakai niqab ni. Kau buang saja, kau jangan pakai. Nah, ketika itu iman itu yang akan menyelamatkan kau. Jangan Bang Jamal, aku ini istrimu. Misalnya. Kan? Jadi aku hanya untukmu. Aku menjaga auratku hanyalah untukmu. Misalnya. Jadi kau sepatutnya syukur kerana aku menjaga auratku untukmu. Tidak ada siapa yang dapat meman. Begitu, Bang. Faham tak? Iya ke Bang Jamal? Iya ke? Cantik ke saya? Cantik. Kau macam ratu? Ya, macam ratu. Kau pun syong. Contoh. Faham tak? Okey. Lantas keimanan itu menimbulkan keberanian di dalam dirinya. Nah, keimanan itulah yang menimbulkan, iman itulah yang menimbulkan keberanian dalam diri kita. Menghadapi hidup, menghadapi kehidupan, menghadapi persekitaran kita yang cenderung kepada berdosa. Kenapa? Dia menjadi benteng-benteng kepada kita. Nah, tanpa iman kita terjun semua. Kan? Haram pun kita terjun, berdosa pun kita terjun, salah pun kita terjun. Nah, semua kita terjun lah. Apa buktinya? Buktinya semua orang begitu. Perhatikan saja kan. Membujur lalu, melentang patah. Asal duit saja halal. Kan? Curi kah, samun kah, zalim kah, macam mana kah? Nah, tidak diraukan lagi. Tidak difikirkan lagi. Kan? Kejam kah? Itu kan? Nah. Itu kehidupan sekarang. Sebab itu sekejap-sekejap kita hilang barang itu. Sekejap-sekejap kita hilang barang ini. Orang sana, jiran kita, nah sekejap-sekejap hilang itu. Sekejap-sekejap hilang ini. Kemana perginya? Nah, ada orang yang mencurinya mungkin. Nah, orang yang mencuri itu, dia tidak fikir kah? Dia memang tidak fikir. Kenapa? Karena iman tidak menyelimutinya. Iman tidak menjadi benteng kepadanya. Iman tidak menjadi penunjuk jalan kepadanya. Iman tidak mencegahnya. Dalam arti kata yang lain, nah mungkin lemah imannya, mungkin tiada iman. Nah, begitu. Faham tak? Jadi lantas keimanan itu menimbulkan keberanian di dalam dirinya menghadapi persekitaran. Menimbulkan keberanian dalam dirinya untuk menghadapi persekitaran sekalipun penuh dengan maksiat dan sebagainya. Dan api kekhawatiran serta ketakutan akan padam dengan sendirinya. Dan api, ini sastranya kan. Jadi kita jangan, boleh tidak pandai sastra-sastra apa. Cuma kita ambil faham saja. Dan api kekhawatiran, kebimbangan. Nah, itu kita belajar bimbang. Dan api kekhawatiran, kebimbangan. Serta ketakutan akan padam dengan sendirinya. Nah, jadi kita pun tidak takut untuk hidup kan. Sekalipun persekitaran kita penuh dengan hal-hal yang berdosa. Itu kan? Faham tak? Jadi, Pakcik Japar lagi banyak dia punya perjalanannya. Pergi sana, pergi sini. Jumpa Amoy tak? Amoy itu dia pakai selop pendek ke dia pakai selop panjang, Pakcik Japar? Macam-macam lah kan? Jadi kalau tidak kerana keimanan, Pakcik Japar pun dia tak boleh nak menghadapi semua ni. Dia berniaga. Antar barang sana, antar barang sini, antar barang sana, antar barang sini. Pergi kedai acai. Anak si acai itu pakai seluar pendek saja. Seluar pendek pun kadang-kadang macam tidak pakai seluar saja. Ya kan? Faham tak?
Nah, apa yang menyelamatkan bagi siapa? Keimanan. Jelas sudah? Fahamkah? Kalau tidak bersabit dengan keimanan, dia pun tidak boleh berniaga. Duduk dalam rumah senyap saja. Makan batu, makan kayu. Kan? Itu contoh ya. Boleh kasih tahu kamu orang contoh. Nah, kita nantinya akan berdepan dengan persekitaran. Kamu orang berserupa akan berdepan dengan persekitaran. Nah, persekitaran itu mungkin salihah, mungkin. Ya kan? Nah, mungkin saja. Bukan salihah lagi. Bid'ah semuanya. Maksiat semuanya, kan? Nah, Anjung nanti dia pulang, dia kerja di KK. Kerjanya adalah apa kerjanya ya? Apa kerja kau Anjung? Tokan. Joki bilangnya. Wah. Jangan Anjung, tu bunuh diri semua. Jadi contohlah, Anjung kah siapakah kamu orang nanti pulang dengan persekitaran kamu orang, betul kan? Nah, persekitaran kamu orang itu kalau yang hidup di situ 1000 orang, mungkin 10 orang saja soleh. Soleh, 10 orang saja. Nah, baki lagi 1000 orang. 10 soleh. Baki berapa? 990. Nah, baki lagi 990, masalah semuanya. Boleh faham kah? Nah, bagaimana kau menghadapi persekitaran itu? Tanpa iman yang teguh. Faham kah? Nah, kau akan terpengaruh. Kau akan mengikut. Kau akan mengikut persekitaran itu. Nah, itu adalah kelaziman. Sebab apa? Sebab manusia terpengaruh dengan persekitaran 70% daripada pembelajaran. Siapa yang kata itu? Albert Bandura. Nah, aku sebut nama orang putih, kami mengaji nama orang putih itu. Hakikatnya yang menyebut itu adalah Ibnu Qayyim Jauziyah dalam Madarijus Salikin. Pada tahun 621 Hijrah. Albert Bandura menyebutnya pada tahun 1985. Betul tak? Jadi berarti Ibnu Qayyim yang sebut dulu. Nah, berarti para ulama kita yang sebut dulu. Itu kan? 70% persekitaran mempengaruhi. 70% ya. Bukan kecil itu, 70%. 70% persekitaran. 30% adalah pembelajaran. Nah, persekitaran mengambil part paling banyak 70%. Sebab itu kau belajar di sini, kau pakai niqab. Yang ini pakai serban. Rantau pakai ridak sentiasa di kepala macam Arab. Mizi macam waliullah. Nah, di sini. Baqil pun macam wali-wali keramat begitu. Di sini. Nah, pulang di Sabah, kamu orang akan terpengaruh dengan keadaan. Jika pulangmu tanpa keimanan. Jelaskah? Yang teguh. Boleh faham ke begitu? Jul seorang lagi. Aku tidak sebut namamu Bajul. Kan? Kau pulang nanti kau tengok anak Pak Meun, kau bawa lari terus, Pak. Pak Meun Simpang 3 itu kau pura-pura tidak kenal, Pak. Tapi Jul akan pulang dengan keimanan. Sekiranya dia melihat anak Pak Meun, dia akan datang berjumpa dengan Pak Meun. Assalamualaikum ayahanda. Anda ingin meminang si Jetun, bilangnya. Nah, itu dengan keimanan. Faham tak? Nah, dia tidak dating lagi dengan Jetun itu di sana apa? Jul? Di KK itu, di pantai itu apa? Hah? Kamu orang mau sebut tempat kamu orang apa nama? Hah? Tanjung Aru. Waduh. Ada rombot di situ. Kau pusing rombot 3 kali, kau masuk ada tempat makan di tepi pantai itu. Aku tahu apa tempat itu. Makannya mahal nak mampus tu. Kan? Tapi Jul tidak akan buat begitu. Dia meminang elok-elok. Nah, kerana dia pulang kepada persekitaran dengan iman yang teguh. Jelaskah? Dan punca kepada iman yang teguh itu tadi. Nah, sekarang kita lihat. Punca ya. Punca kepada iman yang teguh itu tadi adalah mencari al-haq.
Nah, poinnya di situ. Punca kepada iman yang teguh itu tadi adalah mencari al-haq, memahami al-haq, meyakini al-haq, dan syuhud kepada al-haq. Nah, itu semua belajar sudah istilah-istilah. Nampak tak sila? Itu punca. Nah, jika dia tidak memahami, tidak memahami, maka dia tidak akan meyakini. Tidak meyakini, maka dia tidak akan syuhud. Begitu kan? Kalau syuhud itu dimaknakan dengan melihat. Nah, dia tidak akan nampak kebesaran, keagungan Allah, kuasa Allah, hukum Allah, dosa, pahalanya. Dia tidak akan nampak apa-apa. Dia main hentam saja. Macam dulu-dulu. Itu macam dulu-dulu, Jul. Kan? Rantau pun hantam saja macam dulu-dulu. Nah, mau keluar traffic light saja, wheelie. Betul kan rantau? Tiadakah? Nah, minta maaf, aku saja cakap saja. Okey. Dan api kekhawatiran serta ketakutan akan padam dengan sendirinya. Padam bukan bermaksud habis. Padam artinya reda untuk kita menghadapi persekitaran itu. Nah, jika tidak, kita pun tidak tahu menghadapi persekitaran macam mana. Melainkan dosa semuanya. Ya kan? Okey. Sebagai gantinya, akan datanglah cahaya yang terang benderang. Allah menggantikan. Kan? Sebagai gantinya, siapa yang ganti? Allah Subhanahu wa taala menggantikan. Yang padam itu tadi, akan datanglah cahaya yang terang benderang. Bilang cahaya. Setengah para ulama tidak mengistilahkan dengan cahaya, bilang nur. Ada yang menerjemahkan nur, ada yang tidak menerjemahkan nur. Nur adalah nur. Sedangkan cahaya itu adalah cahaya. Cahaya adalah implikasi daripada contohnya lampu dan sebagainya. Berarti ada dinding-dinding yang akan menutupnya. Kan? Nah, kita dalam ini bercahaya, kau keluar di luar gelap mah. Misalnya begitu kan? Nah, itu cahaya. Sedangkan nur itu, nah, tidak ada dinding-dindingnya. Tidak ada tabir-tabir yang menyekatnya. Nah, kau pandang terus, kau nampak terus. Jadi itu perbezaan. Nah, nanti kita belajar tentang itu. Jadi katanya sebagai gantinya akan datanglah cahaya yang terang benderang. Cahaya yang terang benderang. Nah, itu maksudnya akan menyebabkan kau nampak tiap-tiap sesuatu yang memberi manfaat padamu atau memberi mudarat pada imanmu. Kau akan nampak tiap-tiap sesuatu yang memberi manfaat pada hubunganmu dengan Allah dan tiap-tiap sesuatu yang memberi mudarat pada perhubunganmu, pada hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kau akan nampak sendiri. Jelas ke? Nah, kenapa nampak? Kerana nur itu. Kerana cahaya itu. Ini terjemahan di sini cahaya kan? Nah, kerana cahaya itu. Nah, kau lebih senang kerana nur itu. Jadi kita nampak saja, oh ini tidak boleh. Ini jangan ini. Nah, ini mudarat ini. Ini kalau aku terlibat nanti rusak imanku. Kita akan nampak. Cahaya ketenteraman dan kebahagiaan yang lahir daripada hasil takarrubnya kepada Allah. Cahaya itu juga, nur itu juga memberi ketenteraman. Ketenteraman ai kedamaian. Ketenangan. Nah, nur daripada Allah Subhanahu wa taala itu juga memberikan kita ketenteraman, ketenangan, kedamaian dan kebahagiaan yang lahir daripada hasil takarrubnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, datang istilah takarrub di sana. Kenapa takarrub? Ya, kerana hati kita mencari al-haq. Setiap pencarian akan berjumpa dengan yang dicari. Karena Allah itu maha zahir, maha batin, maha ada. Bahkan adanya pada hakikat. Seperti kita bincang kemarin. Bukan adanya majaz.
bukan adanya sekadar majazi, tapi adanya adalah hakiki. Yang bersifat qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bin nafsih, wahdaniyah. Sedangkan ada kita adalah ada majazi. Apa dalil adanya kita majazi? Kerana kita tidak ada yang qidam, tidak ada yang baqa, tidak ada yang mukhalafah, tidak ada yang qiyamuhu bin nafsih, dan tidak ada yang wahdaniyah. Betul kan? Jadi Allah Subhanahu wa taala yang kita mencarinya, al-haq itu tadi adalah Allah Subhanahu wa taala yang kita mencarinya, dan kita akan bertemu. Kita akan sampai kepada satu posisi, satu keadaan yang mana kita akan melihat. Terawal adalah kebesaran dan keagungannya. Ada 4 perkara yang Walid ajar sudah kamu orang. 4 ke 3. Nombor 1, jalalah. Jalalat. Nombor 2, kamalat. Dan nombor 3, jamalat. Sebut pun tidak betul sudah. Ini lapar nasi ni. Nombor 1 apa? Jalalat. Nombor 2, kamalat. Nombor 3, jamalat. Nah, semua belajar sudah ini, Walid mengajar ke sudah? Sudah kah? Nah, kalau sudah, aku mau tanya apa? Kau bilang sudah tadi. Aku mau tanya siapa? Mau tanya Anjung kah? Nah, Anjung. Tengok kau, tengok. Walid tidak tanya, kau marah Walid. Walid tidak tanya Anjung, Walid tidak tanya Anjung. Tengok Pak Haji Jafar, anak Pak Haji Jafar ni. Kita tidak tanya dia, dia marah kita. Bila kita tanya dia, dia tidak mau jawab. Mau tanya siapa ni? Aku mau tanya Mimi, bah. Bolehkah Mimi? Siapalah, aku tidak mau tanya. Aku sudah tanya tadi kan? Aku mau tanya anakku Farah Izzati. Jawab Farah Izzati. Jalalat itu apa? Tak boleh jawab, tak boleh menikah. Biar pergi, tak ada menantu pun tak apa. Apa? Tengok sana, tengok sini, pasal apa? Nah, bagi gambaran sikit macam mana yang difahami. Dah pandai sebut kebesaran? Atau main tangkap muat buk begitu je? Itulah. Dah mengajar dah semua tahu, semua dengar semua dah, tapi tak boleh juga. Jampi ayat dalam kolah bagi mandi. Payah faham. Boleh tak boleh? Tak boleh mengaku tak boleh. Kau tanya mamamu buat apa? Mamamu pun nanti ku tanya juga tu. Tak boleh cakap tak boleh. Boleh? Diam saja boleh apa? Makcik Daya duduk jauh nak tanya ni. Boleh tanya tak Makcik Daya? Tak ready lagi? Okey. Nanti ready kita tanya. Kita tanya fast. Kamalat itu apa? Apa? Jadi kau faham yang kau cakap itu? Kesempurnaan. Ya, apa kesempurnaan? Apa yang kesempurnaan? Kau pun tidak tahu juga. Tidak ajar lagi ke? Ajar sudah.
Jadi salah Walid ke? Salah siapa? Nah, salah kau sendiri. Salah kau kan? Nah, kau terus buat salah itu. Bincang sudah. Atul dengan sila bincang sudah. Apa ya? Ha? Kamu orang pandai-pandai saja cover-cover semua. Ha? Nah, Anjung tidak mau jawab. Rantau, kau jawab apa Rantau? Kau pukul semua. Kau jadi hero semua ni. 4 sekali kau bagi. Nah, Jalalat, Kamalat, Jamalat. Nah, kau pukul tapau 3 sekali sebagai seorang hero. Nah, begitu. Nah, kau gambarkan kesempurnaan itu bagaimana? Tahu contohnya, tiada contoh. Nah, kau sebut apa? Yang Walid ajar kau apa? Walid bukan mengajar kau Syiah Ismailiyah Batinah. Walid mengajar kau Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, macam mana pendapat Ahli Sunnah wal Jamaah tentang Jalalat, Kamalat, Jamalat? Semuanya ada kan? Kau mau jadi hero macam mana? Terus, boleh. Jadi kita belajar sudah, Jalalat itu yang mewakili makna bagi Jalalat itu maha itu kan? Belajar sudah semua orang, Mbak. Kasih makan apa ini, kasih pandai sikit ni, Jalalat ini sifat kebesaran, sifat keagungan. Istilahnya adalah maha. Maha itu apa? Aku tidak dengar, bang. Kau Mimi kasih kuat sikit volume kau tu. Tiada persamaan, tiada perbandingan. Nah, itu perkataan maha. Jadi Allah itu kebesarannya tiada persamaan dengan apapun daripada makhluknya dan tidak ada perbandingan dengan apapun daripada makhluknya. Nah, itu Jalalat. Nah, yang kedua, Kamalat. Bilang sempurna tadi. Nah, sempurna apa yang sempurna? Nah, sempurna artinya tiada kekurangan, tiada kelemahan pada zatnya, sifatnya, dan af'alnya. Aku ajar sudah semua orang ni. Nah, yang ketiga, Jamalat. Nah, yang ini kamu orang cerita sendiri, letih sudah aku cerita. Nah, semua orang kelang kabut tulis saja. Kau mesti cerita. Jamalat itu adalah keindahan. Nah, selesai jawapannya itu. Nah, sekarang aku mau faham. Kalau tadi aku bilang Jalalat itu setiap yang terkait dengan maha. Jadi Allah maha kuat, Allah maha hebat, Allah maha. Yang makna dasarnya adalah tidak ada persamaan, tidak ada perbandingan. Dalilnya laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul alim. Nah, itu dalilnya. Ya kan? Nah, kemudian kita bercakap sudah Kamalat. Nah, tinggal satu saja kau mau bercakap. Sebagai hero Melayu terakhir. Mana kau Melayu? Kau bukan Melayu, kau dusun, kan? Bukan, Melayu juga. Nah, kalau Melayu terakhir, nah jadi kau lelaki Malaya terakhir. Nah, cakap. Suara kau pun dandan jadi perlahan terus, kan? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Kau sedang bercakap tentang apa? Jamalat. Maknanya adalah keindahan.
Jadi apa yang kau faham keindahan bagi Allah Subhanahu wa taala Tuhanmu itu. Nah, Walid tolong kau apa? Keindahannya ada pada zatnya, ada pada sifatnya, dan ada pada af'alnya. Nah, kau tunjukkan secara fahamanmu, di mana yang kau lihat keindahan Allah Subhanahu wa taala. Kalau pada zat, nah tidak mungkin kau dapat tunjuk, karena tidak ada siapa yang dapat menunjukkan. Tu kan? Nah, pada sifatnya, pada af'alnya, nah kau tunjukkan keindahan itu. Nah, ini tujuan Walid mau lihat kau faham ke tiada? Kau mau bunuh diri sendiri, wak. Itulah kamu orang ni tidak mau bincang-bincang, tidak mau muzakarah, tidak mau, akhirnya apa yang diajar pun lupa sudah. Nah, alam ini tidak cantik kan, Mizi? Mizi, dengar apa panggilanku? Alam ini tidak cantik kah? Nah, itu bukan tanda jamalat Allah Subhanahu wa taala kah? Nah, Allah Subhanahu wa taala suruh melihat alam ini. Tapi dalam sisi lain, Allah SWT suruh melihat kepada diri kita sendiri. Allah sebut dalam surah apa? Ingat ayatnya, lupa sudah. Allah menyebut tentang penciptaan kita. Betapa cantiknya, betapa tersusunnya, betapa indahnya. Ya kan? Fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Macam mana bunyi ayatnya? Masih. Antara ayatnya adalah fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Ayat awal dia apa? Cari saja. Kita kena baca juga dah, kita sebut dah. Kalla bal tukadzibuna biddin. Fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Walid nak baca ayat ni bagi kamu orang nampak sikit, cerah sikit malam ni. Dapat? Fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Dalam satu gambaran yang kita pun nak macam tu. Kan? Itu makna secara lafzi lah tu. Fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Dalam satu bentuk, satu gambaran, satu bentuk yang kita pun nak macam tu. Apa maksud ayat itu? Maksudnya, kita memang mau hidungnya duduk di antara mata dengan mulut. Kau maukah hidung duduk di punggung? Kenapa kau tidak mau? Nah, Allah bilang sudah begitu dalam Quran. Faham tak? Nah, jamal, cantiknya, indahnya. Itu. Fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Kau maukah telinga kau berada di kepala satu, di dagu sini satu? Maukah? Ha? Kau tidak mau kan? Nah, kau setuju saja dengan Allah SWT, begitu kan? Nah, kerana itulah bahagian daripada jamalnya sifat Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, boleh cerita sikit bah, mau cari lambat itu rugi masa. Nanti cari bah ayatnya sebelum ayat fi ayyi suratin ma syaa rakkabak. Wan ayat seterusnya kalla bal tukadzibuna biddin. Kalla bal tukadzibuna biddin. Lupa sudah, takut salah baca. Tua sudah, tua. Tahu tak tua? Tapi masih handsome.
Kau mau muntah saja, ha? Nanti kau tidak dapat makan nasi, Pak. Kau makan Maggi saja. Okey. Itu disebut tadi. Okey, boleh nampak kah? Maha indahnya Allah Subhanahu wa taala. Daripada mana kita lihat keindahan itu? Daripada penciptaannya. Jelas kah? Nah, itu. Sangat cantik, Pak. Kamu orang pernah menyelam dalam laut kah? Walid tidak ada lesen, Pakcik Asri dia ada lesen menyelam. Nah, kau selam di dalam laut, paras sekian-sekian, hilang bah kau punya dunia, punya masalah apapun di dalam kepala kau. Indahnya di dalam laut. Nah, itu sebahagian daripada penciptaan Allah Subhanahu wa taala yang hakikatnya menggambarkan keindahan Allah Subhanahu wa taala itu sendiri. Faham tak? Nah, nanti belajar, bah. Itu dasar-dasarnya. Okey. Jadi katanya, datanglah cahaya terang benderang, cahaya ketenteraman, kedamaian, ketenangan dan kebahagiaan yang lahir daripada hasil takarubnya kepada Allah. Nah, sesuatu yang kamu orang perlu tahu ya, kami belajar psikologi. Antara yang kami belajar adalah, hari ini manusia sedang mencari ketenangan. Dalam arti kata lain, manusia sudah berada di keadaan-keadaan yang sangat tidak tenang. Maka terciptalah namanya terapi-terapi. Nah, terciptalah terapi-terapi. Terapi untuk ketenangan. Kalau orang putih, orang barat itu, dia bilang antaranya adalah melancung berjalan sana sini. Ataupun ada sosialisasi macam-macam, kan? Kalau kita orang Islam ni, terapi ketenangannya apa? Apa dia? Zikir, mengingati Allah. Ala tatma'innal qulub illa bidzikrillah. Nah, itu terapi kita. Yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala. Diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelaskah? Nah, kenapa terapi ketenangan itu dibina, dibentuk oleh manusia dan Allah sendiri mengajar kita? Nah, kerana manusia lazimnya berada di dalam keadaan tidak tenteram, tidak tenang, tidak damai. Nah, itu. Melainkan hatinya ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Hatinya rasa dan perasaannya ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ datang ketenangan, datang ketenteraman, datang kedamaian yang diistilahkan sebagai nur. Atau terjemahannya adalah cahaya. Kan? Dan kebahagiaan. Nah, apabila tenang, damai, nah disitulah muncul kebahagiaan. Maka sebab itu Walid awal-awal kasih tahu kamu orang bahawa kebahagiaan itu bukan ciptaan kita. Kebahagiaan itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Nah, manusia cipta bahagia, kemudian konon-konon bahagia. Pada dasarnya sakit jiwa semua. Kan? Faham tak? Nah, tadi Walid terbaca satu hal. Tapi ini tidak boleh cerita nama, nanti aib. Kan? Jadi dia menceritakan bahawa dia pura-pura bahagia selama ini. Yang sebenarnya dia sangat tidak bahagia. Dia sangat menderita. Nah, sehingga hal ini sampai ke satu peringkat, nah, dia meluahkan. Padahal kita selalu dengar saja nama dia bagus. Kehidupannya senang, mewah, begitu, begini, begitu, begini. Begitu. Kita dengar saja, kita lihat saja. Nah, bila hal ini sampai terpecah, nah sebenarnya dia menderita selama hidupnya. Nampak? Punca penderitaan adalah tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, manusia bila tidak ada hubungan dengan Allah, itu tidak tenang, ini tidak tenang, itu ini, nah, itu keadaan. Okey, jadi boleh sebut saja. Jadi katanya cahaya ketenteraman, ketenangan, kedamaian dan kebahagiaan yang lahir datangnya. Jadi kalau kamu orang pakai perkataan lahir nanti tidak faham. Lahir datangnya, puncanya daripada hasil takarrubnya kepada Allah. Takarrub itulah terjemahannya adalah mendekati. Perkataan takarrub dari perkataan qarraba yuqarribu taqriban,
Kemudian disebut taqarruban, mendekati. Jadi kebahagiaan yang lahir, puncak, datang daripada hasil taqarrubnya. Taqarrub itu satu usaha. Usaha itu bilang dalam Al-Quran, mujahadah. Bilang dalam hadis Nabi, mujahadah. Yang namanya usaha, Al-Quran menggunakan istilah mujahadah. Nabi kita SAW pun menggunakan istilah mujahadah. Dan para ulama pun menggunakan istilah mujahadah. Berdalilkan dengan dalil, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa annallaha lama'al muhsinin. Nah, berdalilkan dengan dalil itu. Walladzina jahadu fina. Sesiapa yang bersungguh-sungguh mau kepada kami. Kemudian ditafsirkan oleh mufassir dengan makna mau Allah terima dirinya. Kemudian para ulama tafsir lagi menafsirkan terima diri ada dua. Satu terima di dunia dan lagi satu terima di akhirat. Nah, kita tidak mau membincangkan terima di dunia, terima di akhirat. Kita bincang tentang Allah terima diri. Karena itu sebahagian daripada proses yang sedang kita belajar. Betul kan? Nah, sesiapa yang mau Allah SWT menerima dirinya. Fina, dengan makna menerima dirinya. Lanahdiyannahum subulana. Nescaya kami akan tunjuk kepadanya jalan. Jalan kepada kami. Nah, Allah bilang begitu. Syaratnya, walladzina jahadu. Nah, jahadu kemudian disebut jihad. Orang yang terlibat disebut mujahadah. Orang yang melakukannya disebut mujahadah. Orang yang terlibat dengan disebut mujahid. Itu istilahnya. Kemudian kita sebut dalam satu istilah saja. Jangan banyak-banyak, nanti kita pening. Nah, bilang mujahadah. Nah, hasil daripada usaha, hasil daripada mujahadah, itu terjadinya taqarrub. Sama saja kan, manusia dengan manusia pun begitu kan. Nah, kalau kami dulu mau dapat alamat awek itu, kau tahukah? Macam-macam cara apa? Begitu kan. Nah, kamu orang sekarang dah pakai WhatsApp lah, itulah, inilah kan. Itu cara mau taqarrub, cara mau mendekati. Betul kan? Kau dulu macam mana? Mau dapat awek kau tu, anak Pak Dola Kasim tepi jalan tu, macam mana kau buat? Kau tidak ingatkah? Macam mana cara kau mau dapat dia punya kontak? Rantau, kasih tahu bah kami. Share saja, ha? Pakai jin. Wah, kau ni. Nah, macam mana caranya? Cerita sikit. Sekarang kita minta Abang Arif kita apa? Abang Arif, kau cerita dengan kami macam mana kau dapat awek semantan tu. Yang sekarang bertunang sudah kau. Mau menikah sudah kan? Nah, kau cerita apa? Macam mana? Tak ingat? Oh, kau tidak ingat. Aduh. Tapi ada sesuatu yang mendekatkan kau kan? Nah, ada sesuatu. Sampai-sampai kau dapat nombor WhatsApp, kau pun WhatsApp. Nah, berarti WhatsApp itu mendekatkan. Begitu kan? Nah, yang WhatsApp itu WhatsApp. Tapi di sana ada usaha, betul kan? Nah, kau ada usaha apa? Ayat pun kau susun atur bagus saja kan? Dah makan ke? Nah, kau atur ayat tu. Betul kan? Betul ke Abang Arif? Dah solat ke kau tukar kan? Jadi itu usaha, betul kan? Nah, Abang Arif berusaha. 2 bulan kemudian, nah dia bertunang dengan orang semantan. Nah, gitu kan? Nah, usaha. Jadi sama saja. Hasil taqarrubnya kepada Allah hasil usaha kita. Apa usahanya? Mujahadah. Nah, mujahadah itulah yang menghasilkan taqarrubnya, kedekatan mendekati Allah Subhanahu wa taala. Puncanya adalah kau mencari al-haq. Puncanya adalah kita mencari al-haq. Maka hasilnya adalah taqarrub dengan al-haq itu. Jelaskah? Prosesnya tetap tidak berubah, sama saja. Ilmu, sedar diri, Allah terima diri, sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. 4 tahap. Nah, tidak berubah.
Jelaskah? Kemudian kata musannif, wahai hamba, ay wahai hamba Allah. Di dhabit perkataan yang tertinggalnya adalah hamba Allah. Allah perkataan tinggal. Wahai hamba Allah. Karena lazimnya Maulana Mursyid Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala memanggilnya, kalau dia sebut ya ibad, dia sebut ibadullah. Ya ibadullah. Berdasarkan kepada teks-teks lain. Kan? Jadi tidak tinggal dengan perkataan hamba saja. Atau dia menyebut ya ghulam. Kalau kita baca di dalam kitab Ghunyah, Al-Ghunyatul Talibin, karya Maulana Syekh Abdul Qadir Jalani juga, dia menyebut ya ghulam. Ya ghulam tu artinya wahai anak-anak, wahai budak-budak. Itu. Jadi dua istilah yang lazim. Jadi di sini terjemahannya wahai hamba, ay hamba Allah. Nah itu yang ditinggalkan. Wahai hamba Allah, apabila sesuatu penyakit menimpa dirimu, maka terimalah ia dengan penuh kesabaran. Nah ini hal-hal yang, ada dua hal kita kan. Hal yang menyukakan dan hal yang lawan suka adalah duka. Hal yang menyukakan, hal yang mendukakan. Kita manusia hamba Allah Subhanahu wa taala. Umumnya ya, semua makhluk Allah Subhanahu wa taala akan terlibat dengan dua hal ini. Sama ada hal itu mensukacitakan ataupun hal itu mendukacitakan. Nah, tidak ada orang sukacita saja pagi, petang, siang, malam sukacita saja sampai mati, tiada. Faham tak? Nah, dalam kita bersukacita, kita akan bertemu dengan berdukacita. Nah, kalau sebulan kita sukacita saja, nah masuk bulan seterusnya kita berdukacita. Tidak percaya tanya Abang Arif. Sekarang pun dia ada masa dia berdukacita. Ada masa dia bersukacita. Betul Kak Marif? Itu asam garam. Biasa saja. Itu satu. Kalau tiga, alim terus. Okey. Nah begitu Bang. Jadi kalau kita sebut sukacita, dukacita itu sisi lain adalah sunnatullah dalam sunnatullah dalam kehidupan, sunnatullah dalam interaksi hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetap ada sukanya, tetap ada dukanya. Nah, jadi dia sebut di sini yang duka itu namanya mungkin penyakit. Namanya mungkin tiada duit sudah. Habis sudah. Mau top up pun tiada duit ni. Nah, kemurang nah begitu kan. Nah, mungkin mau beli bedak pun tiada duit sudah lina. Kan? Jadi mungkin begitu. Itu mendukacitakan. Jadi kita bercakap daripada bahagian mendukacitakan satu hal yang disebut penyakit. Okey? Ini bahagian mendukacitakan, bukan suka. Nah, apabila suatu penyakit menimpa dirimu, maka terimalah ia dengan penuh kesabaran. Nah, kalau bilang penyakit, hal yang mendukacitakan, nah begitu juga hal-hal yang mendukacitakan yang lain. Nah, terimalah, belajar untuk menerima dengan penuh kesabaran. Nah, begitu. Ini merupakan rentetan daripada mau taqarrub dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi antaranya dia bilang belajarlah untuk sabar. Mungkin dia sebut di situ ada lagi nih kita akan sebut, bukan sabar saja, 9 sifat itu kita akan sebut keseluruhannya. Nah, ini berarti kalau kita mau taqarrub dengan Allah, 9 sifat rohaniah, taubat, syukur, sabar, zuhud, sampai 9 sampai akhirnya mahabbah. Nah, itu kita perlu isi semuanya di dalam diri kita. Faham tak? Perlu ada semuanya di dalam rohaniah kita. Dan tenanglah engkau sehingga datang ubatnya. Sabar dan tenang. Jadi tenang itu kita belajar sudah di atas tadi. Tenang itu tidak akan berlaku melainkan kita punya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Jelas kah?
Jadi ketika kita menghadapi, di sini bilang penyakit, sisi lain mungkin kita bilang hal-hal yang menduka citakan, maka terimalah dengan penuh kesabaran dan tenanglah. Sabar dan bertenang. Nah, maksudnya begitu. Yang mempengaruhi ketenangan, bertenang itu adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kita sebut sudahnya, dasarnya adalah ilmu. Nah, di sana ilmu akan menerangkan kepada dia siapa yang boleh mendatangkan penyakit, siapa yang boleh mendatangkan sakit dan sihat, siapa? Nah, Allah Subhanahu wa taala. Jadi di situ dia nampak. Dia tahu mau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala bagaimana, begitu kan? Okey. Dan tenanglah engkau sehingga datang obatnya. Jadi bertenang, sabar, bertenang. Apalagi kalau ilmu mengajar kita setiap penyakit itu ada obatnya. Melainkan mati saja. Ya kan? Yang lain semuanya ada obat. Jumpa dengan tidak jumpa. Sampai kepada obat atau tidak sampai kepada obat. Itu saja. Sama saja hal-hal yang menduka citakan. Semuanya akan habis. Sampai masanya atau tiada sampai masanya. Itu saja kan? Sheila menangis bawah tangga. Bang Jamal Pak Tunggul tinggal. Kau sabar saja Sheila. 1 bulan, 2 bulan. Nah bulan ketiga kau happy sudah. Gitu kan? Jamal Pak Tunggul itu bagus orangnya Sheila. InsyaAllah. Yang ku tidak tahu baguskah tidak baguskah ni yang fast punya ini. Bashir Ahmad Al-Bangladeshi. Nanti ku tidak tahu baguskah, tidak baguskah. Kalau kau menikah dengan dia fast, kau kena tanam pokok sirih banyak-banyak. Sebab dia makan sirih. Tahukah? Dia makan sirih, dia buang air sirih. Merah semua kau punya rumah tu. Okey. Apabila ubat sudah datang, terimalah ubat itu dengan penuh kesyukuran. Okay? Jadi sebab itu bilang kamu orang. Tadi bilang sudah. Hakikatnya 9 sifat itu perlu terhimpun di dalam rasa dan perasaan kita. Ya kan? 9. Nah, sekarang dia bilang satu persatu. Dia sebut sabar, sebut sudah. Taubat sudah. Sabar. Apa lagi disebut? Nah, sekarang syukur. Mungkin dia tidak menyebut keseluruhannya secara satu persatu. Tetapi kita sudah belajar dasarnya. Semua sifat itu akan kita sebutkan. Akan disebutkan. Okey? Nah, jadi katanya, apabila kamu mampu berbuat demikian, apabila ubat sudah datang, terimalah ubat itu dengan penuh kesyukuran. Nah, di sana kau belajar bersyukur. Tadi kau belajar sabar. Kemarin kau belajar taubat. Kemudian kau belajar sabar. Kemudian kau belajar syukur. Ya kan? Dalam kau berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu. Nanti lepas itu kau belajar zuhud. Lepas itu kau belajar apa lagi? Khauf, raja, redha, tawakkal, mahabbah. Nah, semuanya kau belajar dalam keadaan kau sedang membina hubungan dengan Allah. Dalam keadaan hatimu mencari al-haq. Ya kan? Apabila kamu mampu berbuat demikian, berbuat apa demikian? Demikian itu isim isyarah juga itu. Ada faktanya. Nah, faktanya adalah kita mampu taubat, kita mampu sabar, ya kan? Kita mampu syukur. Nah, itu. Dengan sifat-sifatnya, dengan keadaan-keadaannya. Apabila kamu mampu berbuat demikian, maka kamu akan berada dalam kehidupan yang tenang dan bahagia. Nah, artinya apa? Artinya kalau kita mau mendapat ketenangan dan bahagia, nah taubat. Pertama, hati kita perlu mencari Allah dengan makna untuk berhubungan baik dengan Allah SWT. Dan sifat yang akan berada di hati kita, di rasa dan perasaan kita adalah taubat. Yang kedua sabar bilangnya tadi. Yang ketiga syukur. Dan begitulah rentetan-rentetan yang akan kita jumpa. Okey? Jadi katanya, apabila kamu mampu berbuat demikian, maka kamu akan berada dalam kehidupan. Nah, kehidupan kita kan, bukan kematian, kehidupan. Sebab itu Walid ajar kamu orang dalam asasul usul.
Hidup itu apa, mati itu apa. Supaya kita faham jelas di sana. Dan jika kita faham kita hidup, untuk apa kita hidup? Nah, perlu kita faham juga, kan? Jangan sampai kita tidak faham untuk apa kita hidup. Dari baby kepada remaja kepada dewasa kepada tua kepada usia mas kepada mati. Nah, ini semuanya untuk apa? Nah, Allah mengajar kita dalam Quran. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nah, Allah mau lihat siapa di antara kita yang bagus amalannya. Jadi buat bagus, buat baik. Perkara-perkara yang Allah redha, perkara-perkara yang Allah SWT suka. Nah, begitu kan? Dalam kehidupan kita. Maka kamu akan berada dalam kehidupan yang tenang dan bahagia. Dalam arti kata lain, kamu akan meraih apa yang namanya ketenangan dalam hidup dan apa yang namanya bahagia dalam hidup. Kenapa? Kerana bahagia itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala seperti mana Walid sebutkan tadi. Jelaskah? Kau tidak boleh mencipta bahagia, apa? Kau buat macam mana pun. Nah, aku mau cipta bahagia dengan Bashir Ahmad saja, kan? Jadi kau buat semuanya, tetap kau tidak akan rasa bahagia, melainkan Allah mencampakkan rasa bahagia dalam dirimu. Faham tak? Aku sebut nama Bashir Ahmad. Kau jangan marah, Okey. Nah, takut kepada neraka itu memutuskan hati orang mukmin. Kemudian kata musannif wallahu a'lamu bisawabihi au kama qala. Nah, ada soalan yang perlu dijawabkah? Daripada anak-anak kah, daripada bapa-bapa kah, ibu-ibu kah? Tiada. Ya, Bang Kil. Kuatkan suara, Bang Kil. Kasih volume tu kuat sikit ya. Okey. Kamalat. Kamalat kah? Kamalat itu adalah kesempurnaan. Kesempurnaan zat Allah, sifat Allah dan af'al Allah Subhanahu wa taala. Kesempurnaan artinya tidak ada kekurangan, tidak ada kelemahan pada zat Allah, sifat Allah dan af'al Allah Subhanahu wa taala. Contoh bagian daripada af'al Allah. Allah menjadikan hukum. Apakah hukum Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai kelemahan? Contoh, kan? Nah, sekiranya kau meyakini bahawa hukum Allah Subhanahu wa taala tidak ada kelemahan, nah itu berarti kau menerima kamalat Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, kalau kau sendiri pun tidak yakin mana sesuai ni hukum ni zaman unta ni, nah berarti kau tidak yakin, antaranya kau tidak yakin dengan kamalat Allah Subhanahu wa taala. Sebab hukum itu daripada Allah. Faham tak? Kalau kau tidak yakin traffic light ini, itu tidak ada masalah. Kan? Faham kah? Faham kah, Makil? Okey. Lain? Ini hari kamu orang masak apa? Malam ini? Malam ini? Ayam berempah, goreng. Kuah apa kuah? Oh, sayur. Sekejap. Kuat sikit. Boleh kalau kau faham. Jadi istilahnya datang dengan berbagai. Ada keagungan, ada kebesaran, ada macam-macam istilahnya kan. Nah, sebab itu boleh letak satu taukid yang mudah, iaitu maha. Yang bila kita terjemah, Allah Subhanahu wa taala maha tinggi.
Nah, maha itu mewakili makna tidak ada perbandingan, tidak ada persamaan. Nah itu, faham kan? Nah itu tujuannya. Jadi apabila kita menyebut bagi Allah, secara langsung kita menyebut jalalatnya. Nah penggunaan istilah yang lazim adalah maha. Allah maha besar. Ya kan? Nah begitu. Okey? Lain? Tidak. Kamu orang ni kedekut mau soal ba? Nanti aku kedekut mau jawab pula nanti. Ha. Mau jawab RM2. Mau jawab RM2. Ya Mami, silakan. Ha? Apa dia? Ha? Tajuk dia adalah ada ulama sebut hak Allah Subhanahu wa taala. Nah itu istilah mudah. Jadi ketiga-tiga itu disebutkan sifat hak bagi Allah Subhanahu wa taala. Dia kita sedar tak sedar pun kadang itulah ilmu kan. Bila ilmu ni dia sebenarnya dia ada pencerahan. Yang kita duk sebut ini Arab lah, ini susunan kita. Sebenarnya susunannya begini. Nombor 1 kamalat. Nombor 2 jalalat. Ada. Nombor 2 jamalat. Dan nombor 3 adalah jalalat. Ini susunan. Yang ni kita tulis nak bagi fahamnya. Okey, dari segi susun. Nah, ditunjukkan di mana? Di mana yang kita ini kita meninggikan kamalat Allah Subhanahu wa taala. Di mana kita meninggikan jamalat Allah Subhanahu wa taala? Di mana kita meninggikan jalalat Allah Subhanahu wa taala? Ada ucapannya. Inilah. Kamalat ni kita ada ucap subhanallah. Sama ada zikir ke apa ke, inilah ucapannya. Kan? Jamalat ini alhamdulillah. Tu alhamdulillah, itulah ucapannya. Kemudian jalalat ini Allahu akbar. Kan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itu ucapan mewakili jalalat Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu saya kata ilmu ni dia tunjuk kat kita. Rupanya yang kita ucap duk kata subhanallah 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 tu ada kena mengena dengan hal. Itu maksudnya. Boleh nampak tak Mami? Konsep dia. Jadi taklah timbul kita kata kosong. Kita kata dengan kita faham. Dengan kita kata subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kita faham dia punya konsepnya, tujuannya, kena mengenanya, kita faham. Ini main kata ya tak faham. Siapa dengan la ilaha illallah? Duk tunggu nak bentar ke darah ya. Dia pun pentarah la ilaha illallah. Itu. Okey, habis sudah. Habis kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum. Aqimis salah.